Don't get lost at the train station in Japan. Let's go. に行きたいです。に行きたいです。I want to go to. に行きたいです。どの電車ですか？どの電車ですか？ Which train? どの電車ですか？どこで乗り換えますか？どこで乗り換えますか？ Where do I transfer? どこで乗り換えますか？この電車で合ってますか？この電車で合ってますか？ Is this a right train? この電車で合ってますか？ So how do you say, I want to go to Osaka station? Tell me in the comment. Want to start learning Japanese right now? Get my language app from the link. Bye!